Niŋ i be nuŋ interview la for a short while, i ye n kumandi, ka protocols taa puru n na musu jata baa meŋ ye a loŋ ko Aminata, meŋ keta Rohey Malick Lowe ti, a la naaɲaa. N lafita puru ka wo le yitandi moolu la, but in between, n niŋ i la interview maŋ taa noo, but n naata moo je jaŋ meŋ ye a loŋ ko is MC Cham. N lafita ka meŋ yitandi ite la aniŋ Gambia muumee la, ko, you know, Rohey Malick Lowe la ɲiŋ positionoo meŋ a be jee, UDP nkoo le mu, bari a maŋ tara jee UDP. A be jee party bee le ye. NPP, UDP, NRP, GDC, party muumee, APRC, no coalition, a be muumee le. Woto, biriŋ moo wo moo ye MC Cham je ɲiŋ beŋo to jaŋ, political difference be moo wo moo to, i ɲaŋ na ka a jindi le ŋa Gambia je. Ka Gambia je, wo leŋ feŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo ɲaŋ na proud la a la. Gambia taata kooma baake le. MC be wo moolu kono, mennu ye a loŋ ko a be wo keloo ke kaŋ suuta tilibula. Woto moo ɲaŋ na MC tentu la le, i ye a jayi, politikoo maŋ nte niŋ a kafu ɲoo ma. MC has been empowering youths. From KM, a ka naa ka nawetano play, West Coast. Sunchu Alhaji, ŋa witness wo la, and still he is with the youth. Woto moo ɲaŋ na MC tentu la le, i ye a jayi, MC maŋ ke haasidoo ti. MC maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a tribalist, like others, ŋa a je le i be a ke kaŋ ɲaameŋ. Komeŋ a la former, you know, party chairman be meŋ na bankoo kaŋ jaŋ. We all from the same area, Foni. But, you know, those kind of, you know, notorious words and notorious act, we need to stop that. Ŋa a jiibee, miŋ ne be ke Gambia la way forward. Me, I am a Mandinka today. But bii, Ala maŋ n tanka la, if they said Fulas are retaliating against Mandinkas, if I stood, I said, min ko mi Pullo, mi wonaa Mandinka, you know, min ko mi Pullo, mi wonaa Keddo. They all believe in me. So MC is a person who is proud of himself and proud of the Gambia. We need to empower and support him. Yeah, he's a real guy. Thank you. Yeah. Thank you. Yes, MC, thank you very much and welcome to 5 TV Gambia. Anyway, you are in another political party. Others will see this event as a UDP event. Why do you think this is important? No, for me, I don't see this thing as a UDP event. For me, I see this as a Gambian event. And she was outside this country to represent the Gambia, not the UDP. And I think that as MC Cham, I am not here as an MC Cham of GDC, but as a Gambian. Whatever Gambians, whether you are in NPP, when you go outside this country to get some of these achievements, I will come here to welcome you. Another question is, there are some women who are not confident when it comes to leadership. What message will you have for them? Yeah, right now, Rohey Malick is a role model for them. It's about confidence, having confidence. Whatever you feel like as women, you have to come out to challenge. It's about challenge. It's about leadership. It's not about what you know or what you can do, but it's about how can people see you. But I think that it's an example for them. And right now, we have been seeing the last elections, we see a lot of women coming out to contest the National Assembly elections. And I feel like right now, they are also having the confidence and the courage. It's better of us to give them the motivation and the support that they need. Rohey Malick Lowe was elected among other African leaders. The time you hear this message, how do you feel? No, I was very happy, and I know her very well. I know that she's very comfortable, and she's very much someone very always there for the people, supporting the people, and particularly women and the youth of this country. And I think that she really deserves the position, and we always wish her good luck. And we are also behind him as a GDC, as a party. We are full support of her to get this position. Yes, you are representing another party, that is GDC. So if I may ask, do you have any plan for women? Of course, GDC was the first party in the Gambia whereby we have almost 14 candidates during the last national assembly 2017. We put 14 candidates nationwide. They were all female. But unfortunately, none of them happened to win the elections. But still now we support them, we give them scholarship. Some of them, they go to the university. So, and I think that as a party, we always empower the women and the youths in our own level as a party. If you look at the formation of the GDC executive committee, even some of the decision-making bodies are headed by our ladies. So, and I feel like that as a party, we always encourage them, we always support them. That's why I'm here. When I was here, I contact my party leader. I'm coming to welcome Rohey Malick Lowe. He was very happy that, yes, you have the right to come and welcome her. It's not about an event of UDP, it's an event of a Gambian event. So I think that you should be there to welcome her. I know it's not a political event as others might call it, But then there is this particular question that I have for you. The remarks that was done by the Honorable Minister of Agriculture. You belong to another political party. How do you feel? How do you feel that remark? Yeah, he was my colleague at GDC, and I know him very well. When he was appointed as Minister of Agriculture, I was giving an interview at Africa TV, and I told them that I know Demba Sabally. He's very tribalism. He's very divisive. I know him very well. When he comes to other tribe, he always belittle them. And I know him very well, and I think every Gambian should condemn him. Even the President Barrow should even condemn him. If at all I was a member of parliament, I will also make sure to serve a summon to him, to him to the assembly, or to also call the president to come and answer to the assembly, whether you appoint him based on tribe line. Because I think that you could appoint people based on his qualification and his competence and how to handle the positions, not about he's from my tribe, I have to appoint him. That's very wrong. Yeah, what will be your final message to our viewers? My final message to the people about this event, it is not about UDP events, it's about Gambian events. And I was expecting to see the entire Gambian women in this gathering, whether you are from NPP or GDC or PDOIS, whatever party, you should be here to welcome her. It is not about UDP event, it's about Gambia event. She went out to represent Gambia, not about UDP. So I expect everybody so to come out, welcome her. This is our own. It's not about one political party events. But I think that so far what I see, she pressing me. People are coming all out to welcome her, and I think this should be started. This is about unity. Her achievement is about to bring unity to the Gambian people. This achievement can bring everybody on board. And I also appeal to her, let her try to engage other political parties, women's wings, to invite them a round table discussion, telling them that this achievement is for all of you guys, like GDC and NPP and other political parties you bring, women's wing. Let her bring all the women's wing on board, telling them that this achievement is for you guys, it's for the women of Gambia, not for only UDP. And I know that she will do it, because she always have good heart for every Gambian, women, particularly youth and women. Thank you so much, Honorable. Honorable, ŋa i bisimila Fine TV Gambia. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Okay. N na la lamembaarolu, n na la jubeeraalu bee. N be i ɲininkaa la muŋ na, muŋ ne ye i sii jaŋ bii? Meŋ ye n sii jaŋ, n na mayoress, Lord Mayor Rohey Malick Lowe, meŋ ye a loŋ ko musu ɲontaŋo le mu a ti. Niŋ i naata mayor palaasoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, Malick Lowe le foloo keta musu mayor ti Gambia bee kono. Ate le fanaŋ keta musu foloo mayor ti Banjul saatewo kono. Bari niŋ i ko Mandinkoolu ka meŋ fo, i ko wontoo buka samaa, diŋo ye ŋunuma. Niŋ moo wo moo ye Rohey Malick too moyi, i ye Malick moyi, meŋ mu a la middle name ti, wo le mu a wuluufaa ti. Malick Lowe fanaŋ nene keta mayor ti le Banjul. Saayiŋ a bota Gambia bankoo bee la jurisdiction kaŋ, a taata duniyaa bankoolu kaŋ, Afrika bee la mayor, a keta i la mayor ti, musu mayor ti. Wo ɲontaŋ mayor, mayoress meŋ ye a loŋ ko a be Gambia niŋ bankoo bee la ambassador. Wo le ɲanta futa la jaŋ ɲiŋ wuraaroo. Bayiri ate mu UDP la mayor le ti, Banjul saatewo kono. Wo le ye a ke nte fanaŋ mu UDP la MP le Serekunda West. Aniŋ militant bee be around, semboo bee mu UDP militant, n naata ka a welcome, n na a la buuɲaa feŋ baa. Wo le ye n saabu jaŋ bii. Niŋ i ye a je moo doolu contest, minnu ye a loŋ ko i bota banku sembemaa baalu le to, aniŋ Rohey naata ka win wolu kono. Ite i ye wo je ɲaadii le? Rohey, a ye quality le soto. A ye jikoolu le soto, jikoolu meŋ sahayaata. Ɲaatonkayaa jikoo be wolu kono le. I ye wo le korosi a to, bayiri niŋ a ye dookuwo ke sanji 2, sanji 3. A la first time a contest vice president yaa le, a ye a win. So second a taata president yaa la. So daajika kendoolu meŋ be a to, wo le ye a tinna i ye a soto, i ye a palaasoo ɲiŋ dii a la. Wo le ye a gaɲendi palaasoo ɲiŋ. Moo le mu meŋ ye a loŋ ko moo kende baa le mu, a mu ɲiŋ bankoo la future politician kende baa le ti. Musu doolu bi jee minnu ye a loŋ ko niŋ a naata leadership la, itelu ka tara kooma le. Ite ye muŋ message soto i ye muŋ fo la wo le? N be a fo la musoolu ye ko i ye funti naŋ, because wo tiloo tambita le, wo waatoo boyita le, tiloo boyita le, waatoo tambita. Waatoo meŋ musoolu ɲanta tu la ka buloo kosi politicienolu ye. Musoolu ɲanta i faŋ misaali la Rohey Malick Lowe la le. I ye i faŋ misaali Honorable Tuma Njie la. I ye i faŋ misaali Honorable Fat Cham la. Aniŋ i mulundaɲoolu mennu ye a loŋ ko i loota public post, karitoolu fayita i gaɲeta. Wolu gaɲeta ɲaameŋ, i fanaŋ si gaɲe, wo to musoolu ye funti i ye palaasoo ɲiniŋ, wolu ye karitoo dii i la. Okay, Honorable, janniŋ n be i bula la, n be lafi la muŋ ne be ke la final message to the viewers. M be meŋ fo la juubeerilaalu niŋ lamoyirilaalu bee, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo bee buloo dii Rohey Malick Lowe la, anduŋ karte fayoo bi naa la koteŋ in 8 months time. Banjulunkoolu ye a kata, banku moolu ye a kata, Rohey Malick moo murundi Banjul mayor la. M be wo message dii la banku diŋolu la aniŋ UDP diŋolu bee. Aniŋ janniŋ m be bula la, ŋa a loŋ ɲoo, i ye a loŋ political beŋo waatoo doo bi jee, fo i si domandiŋ discourse jee. Doolu bi jee munnu ye a loŋ ko i ye a miira ko Honorable te gaɲe la nuŋ Serekunda West. So, i ye muŋ message soto wo le? M be message, i ye a loŋ niŋ politikoo be keeriŋ, moo wo moo ye ŋaniyoo meŋ ti, i ka wo le fo. Mennu ka a miira ko n te gaɲe la, wo mu i la ŋaniyoo niŋ i la miiroo le ti. Bari nte a koyita nte la ko m be gaɲe la le, kaatu nte ŋa Serekunda West, n tarata jee sanji 5. N niŋ moolu ye rapport meŋ soto, aniŋ ŋa politikoo meŋ ke jee, aniŋ moolu ye ɲoo faham, ŋa jee politikoo la stronghold, UDP la stronghold, aniŋ i la weak place bee ŋa wolu loŋ, ŋa moolu fanaŋ loŋ bankoo kaŋ meŋ mu Serekunda West. Wo koyita n na le ko nte be gaɲe la le. Bari moolu mennu na ŋaniyoo maŋ tara nte ye, wolu le ka a fo n te gaɲe la doroŋ. Bari saayiŋ a keta ɲaa wo ɲaa, karte fayoo banta le, mennu ye a miira Madi te win la, Honorable Madi Ceesay muruta back parliament o kono under the ticket of the United Democratic Party. So m be Serekunda West nkoolu tentu la, m be jayi la, karte fayilaalu moo bee. Okay. M be congratulate la. Ala baraka baake. Thank you so much. M baadiŋolu, ka ali hakkiloo bulandi Fine TV, ali be wo le jiibee kaŋ, ali niŋ ali baadiŋ maa le nte Fatou Camara, nte le be ali ye jaŋ bii, niŋ n na mooɲoolu airport o kono jaŋ. Felenti ŋa m baariŋ musu doo soto jaŋ daa la. M baariŋ musoo, ite si i too fo n ye. Nte too mu Maam le ti. Maam Baaji. Maam Baaji, bii maŋ la, ali la belluŋo mu muŋ ne ti bii? N na belluŋo jaŋ bii fo seewoo bundaa, ŋa seewoo dammaa le soto jaŋ bii. Bii ŋa seewoo bumbaa le soto jaŋ because ŋa programme soto le, bari kabiriŋ i ye a fo n ye ko Rohey Malick Lowe is coming today. So ŋa wo programme meŋ postpone le puru ka naa ka Rohey Malick Lowe, puru ka naa ka a bendu. So Rohey Malick Lowe, a la ɲiŋ victory, what does it mean to you? Everything. Everything mean to. Rohey Malick Lowe felenti musoo lem, a ye ɲiŋ bee achieve. Saayiŋ ite felenti fanaŋ, ite fanaŋ mu Gambian musoo le ti. Ite la final remark be ke la muŋ ne ti, niŋ a naata Gambian musoolu la karoo la? Fo musoolu ye wuli ka Rohey Malick Lowe sembentuyaa, because niŋ i ye a je kee meeta jaŋ ne. So m buka kee le je miŋ ye a loŋ ko a ka musoolu sembentuyaa la. So niŋ kee loota waati wo waati a ka kumoo le fo moolu ye ko miŋ ye a loŋ ko a buka soto. But so niŋ musoo wulita puru ka ɲoŋ musoolu maakoyi, ntolu musoolu ɲanta wuli la le ŋa ɲoŋ musoo sembentuyaa. Because ŋa bataa daa miŋ be je jaŋ, a je musoolu dammaa le be bataariŋ. So niŋ ɲoŋ musoo ye n na bataa daa je, a wulita puru ka n na bataa daa, n ɲanta wuli la le ŋa ɲoŋ musoo ka a kaŋo sembentuyaa, ka a kaŋo wulindi santo, ka a buloo wulindi santo. So I'm proud of her. Thank you so much. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko she says she's very proud of Rohey Malick Lowe, a la victory, aniŋ a be dookuwo miŋ na Gambia bankoo kaŋ. Aduŋ a be Gambia musoolu taa la, a be i encourage la puru i si ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i be Rohey Malick Lowe taa la, i be a faasaa la, ka a sembentuyaa, ka a je ko bawo a ko musoolu le be bataariŋ Gambia bankoo kaŋ, ka a je ko i la bataa daa ka a simfaa daa. M baadiŋolu, hani kabii ka ali hakkiloo bulandi Fine TV, ali be wo le jiibee kaŋ, as we always bring you things that are happening in our country. Ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ airport, Banjul Airport jaŋ. Comme Rohey Malick Lowe la naa, a la fansoolu naata ka a welcome, ka celebrate a la victory and a la dookuu katakuwolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke. M be ali bee kontoŋ na once more, n niŋ Honorable le bi jaŋ, Mohamed Kante, a fanaŋ naata ɲiŋ jiibee bendindiroo la jaŋ. Honorable, m be i ɲininkaa la, muŋ ne ye ite sii jaŋ? Yeah, I'm here because n naata Rohey Malick Lowe, ka wo le bendu. A ye victory miŋ soto, Rafeera as the president of Africa, ka naa doroŋ, you know, ka a kidimandi, ka a fo ko ntolu le taa mu ɲiŋ ti because a ye Gambia le represent, Gambia flag o, a taata a ye wo le raise, you know, so wo kamma la doroŋ, n si naa a bendu, ɲiŋ benduri ɲaa la miŋ ye a loŋ ko Africans will be proud of Gambians. Yes, yes. Ite ye a miira muŋ ne ye ɲiŋ bendindiroo kummaayandi baake? Ɲiŋ kummaayaata le, because niŋ i ye a juubee for the first time in the history of Gambia that a female elected mayoress, you know, have attained to that level. You know, wo be miŋ wuluu la Gambia ye, a be ke la nafaa le ti. A be muruu miŋ wuluu la Gambia ye, a be ke la kayiroo le ti. So, you know, a nafaa wara baata le. Yeah. Saayiŋ musoo doo bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ confidence soto baake when it comes to leadership. Ite muŋ yaamari soto wo la? Ɲiŋ mu learning point le ti. Itolu bee ɲanta reference taa la from the mayoress Rohey Malick Lowe that anything a man can do, a woman can do it. So this would be a source of motivation for them also to follow the footstep of Mayoress Rohey Malick Lowe. Yes, yes. Definitely, newly you are elected as a National Assembly member. Will you use your good office to work with women to bring development? Obviously, that has ever been my dream. You know, my campaign has been, you know, backed up by, you know, women of substance within my constituency, and the women who are farmers, and women who are students, women who are, you know, in other fields, you know, in agricultural sectors and other fields. So collaboratively, I'm going to work with them to make sure that, you know, I empower women in the all field of endeavors that they engage in. Yeah. Before we leave you, muŋ ne be ke la i la kuma labaŋo ti jiibeerilaalu ye muŋ be jiibe kaŋ saayiŋ? Yeah, to the viewers and those who are watching this fine TV, I would say keep on watching them because they will bring something that will benefit you in all your activities, you know, and you'll also learn a lot of educative, entertainment issues from the fine TV. So, ali abaraka baake, ali ye Rohey Malick Lowe la beŋ ɲiŋ juubee, a be ke la beŋ diimaa le. Thank you, sir.